Pero ta Sosa ta esun ku ta rechasá i ta Obed Martes ta dale largu dilanti. Bienvenido Koffie na karera, ta haña Inga. Inga ta dominá. Pero e bala ta resultá rechaso ta bin serka Jamison Santiago i un bala largu. Bienvenido Koffie. E tin ku laga e bala bai. Wendrickson Martes esun ku ta defendé pero e bala ta serka Inga. Ki tapa Eleonard Yanga di Vespo. E bala ta bai bek den parti defensivo serka Santiago. Jamison Santiago pa Christopher Isenia ta laga bai pa Risnaldo Sanchez. Vespo ta subiendo y rechazo ta bin di Stasi pa ekipo di ATC. E bala ta bek den e teritorio di Vespo. Nan ta combinando saliendo cu Sanchez pa Alexander Piar. E bala ta yega cerca Jandino Frans y rechazo ta bin di Sosa. Y e arbitro ta pita tiro liber na favor ekipo di ATC. Tiro liber y nos ta mira Andri Sosa tras e bala pa ekipo pa ekipo di ATC. E sake ta worde asi largo dilanti ta pasa cerca Frances. Ta purba worde di controla pa Inga. Awor e bala ta resulta cerca Martijn. E ta bay bek den parti defensivo. E bala ta te cerca su portero Erickson Cooks. E bala, e otro banda di tereno, serka Sosa, ta perde bala ku Sanchez. Sanchez ta laga e bai pa Jandino Frans. E ta kombiná ku Christopher Isenia. E ta lora, e tin ku krusa. E bala bai riba su pie robes. Ketu bai, e ta laga e bala bai. Rechaso ta bin di Stasi, e ta kai den pienan di Denzel Marchena. I Jamison ku un tiru den man di e portero Erickson Cooks. Un tremendo salbashon di ekipo di ATC. I tremendo tiru di Jamison Santiago. Obed Martes ta rechasá e bala duru dilanti. E bala ta krusa drenta e frontera di Vespo. I e bala ta resultá serka Manex Cecilia pa ekipo di Vespo. Awor ki serka Wenderson Martes. Laga bai pa Jandro Steba. Steba ta pone Jameson Pierre na karera, e ta pas'é pa Isenia, e ta dominá, e tin ku tira, atenshon! Multipos! Toshiba! Ora ku e bala sali for Wendrickson Martes, kombiná pa Jameson Pierre, ku ta laga e bala bai tremendo. Un steek pas pa Christopher Isenia ku no ta basilá ku su pia robes. Ta manda su ekipo ariba ku skor di unu pa nada. Na eksakto na di dies minuut di promé tempu Christopher Isenia. Y nos tin un jugador di, di Vespa na suela. E partido ta detene. Awor ta un tremendo combinacion. E bala un a uno, dos, tres. Te seca Isenia y no ta vacila y no ta pordona. Y Keto Bay ta demostrando cu e tambe ta homber gol. Y nan ta trata e hungador, tabata e Leonard Yanga, tabata na suela. Y awor nan ta pidi pa e hungador abandoná tereno, asina ATC por hasi sake. Y pitazo di arbitro, y bala den territorio di ATC, bala ta seca Herbie Obispo. Obispo pa Martes, Obed Martes. E rechaso ta bin di Ruan di Anthony, ta seca Christopher Isenia. Nan ta pone Giandro Seba na carera pa ekipo di Vespo. E ta domina. Atencion, e tin cu laga bala bay. E ta laga bay pa Santiago, pa Piar. Piar ta lastra e bala, e ta cay seca Zandino Frans. E tin cu tira, e ta kap, e ta bira. E peligro no a caba. Alexander Piar! Riba gol! E bala ta bira un saque di gol. No, mas tiro di skina. Mas bien un tiro di skina. Tiro di skina na favor equipo di Vespo. Vespo riba un nada. E bala ta drenta y rechazo ta bin. E ta bira un otro saque di banda na favor equipo di Vespo. Nos tin exacto 12 minuut, casi 13. Vespo riba, score di 1-0. Gol marca na di 10 minuut pa Christopher Isenia. E bala ta bini, e tiro y rechazo ta bin. Andri Sosa. Un saque di banda na favor equipo di Vespo. Saque di banda na favor equipo di Vespo. Ah, a canta un tiro di esquina. Samira Christopher y Sena tras e bala. Equipo di Vespo, atencion. E bala ta lora drenta y rechazo. Otro tiro di esquina na favor equipo di Vespo. Awor nos ta bai pa e otro tiro di skina. Nos ta mira Frans na karera. E bala ta krusa drenta i nada no a pasa. Sake di gol na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando eksakto 14 minuut i mei di promé tempu. Vespo 1, ATC 0. Esaki wòrdu hasi e bala ta serka Andry Sosa pa ekipo di ATC. Ta yega serka Martijn, pero pitazo ta bini di arbitro. Esaki ta wòrdu hasi pa e ekipo di Vespo. Sake di banda di Sancho y otro pitazo, tiro liber na favor equipo di ATC. Andri Sosa ke sake ta cruza frontera, ta kai te ka Obed Mates. E tin ku domina. Steba. Ta base pa Piat. Jameson Piat di Vespo. E banda drechi. Y rechazo ta bin di Obed Mates. E bala ta bira un saque di banda na favor ekipo di ATC. E bala sega Alexander Pillard. Van Frans. Rechazo ta bin di Marchena, Marion. E bala resulta sega Jair Frances. E ta domina controla. E tin cu laga bay. E bala ta sali malo ta cay den piena di Jandino Frans combina cu Christopher Isenia. Tin Sancho, Sancho, e tin ku krusa. E ta wak ken ku por haña. E ta saka e hungador bunita, e tin ku krusa, saka di dos i e bala ta wòrdu bon defendé di parti Marchena, Marion Marchena. I e bala logra bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Pitazo di arbitro y Andri Sosa ta haci saque largo ta cay den tereno di Vespo. Bienvenido Coffee ta controla. E tin ku hasi su akshon. E ta bringa ku Steba. Ketu bai. Steba ta gana e bala i Coffee bek. E bala den pianan di Giandro Steba. Nan ta bringando i pitaso di arbitro. Tiro liber na fabor ekipo di Vespo. Esaki ta wòrdu hasi dor di Anthony, Ruandi Anthony, pa Jamison Santiago, pa su portero, Manek Cicilia. Ta yega serka Wenderson Martes, e ta dribble, e tin ku laga e bala bai, bunita, ta yega serka pia di Jandino Frans ku ta konsito pa e Senia, ku no por kontrolá i e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. ATC ke sake dor di Marchena. E rechaso ta bin, e ta kai den piernan di Frances. Y Senia ke bala y ta dale largu pa Jameson Piar y rechaso ta bin di Obert Martes. Jameson ta gana e bala bek, e ta cruza riba pechonan di Stasi. E tin cu saca e bala y e ta dribble, e ta laga bai pa Obert Martes. Obert, bek pa Stasi. Stasi pa Bienvenido Coffee. Bek pa Stasi, nan ta combina pa Inga. Stasi ta saca un bunita, e ta dal e bala pa Marchena y rechazo ta bini Santiago pero e bala ta cay den pianan di Andry Sosa pa ekipo di ATC. E ta dal e bala largo dilanti pero niun hende. E bala ta logra yega cerca e portero Mane Cecilia. E bala den poder di Vespo y Wennerson Martes. E ta dribble, laga e bala bai pa Santiago di otro banda di tereno, e banda robes, e parti defensivo. E bala ta bai largo y ta drenta e parti ofensivo, pero rechazo ta bin di Andry Sosa y ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Senche ke sake ta kai serka Jandino Frans, e ta promove di kontrola, e ta logra bira, tin ku laga e bala bai y pitazo di arbitro. Otro tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Nos ta hungando exacto 19 minuut e primer tempo. Vespo 1, ATC 0. Nos ta mira Senche tras e bala. E ta dale kortiku pa Piar, bek pa Senche, nan ta kombiná unu dos. E bala ta yega na liña awor seka Frans i bek pa Senche, tin ku krusa, e bala ta drenta área. Seka Steba, Steba no por kontrolá e ta ku tira! Gol! Gol! Multipos Toshiba! Ora ku e bala krusa drenta e área, Senche E bala ta kai den pianan di Steba, ku prome instante no por a kontrolá, pero di dos intento e ta fusila e portero Erickson Cooks i hasi partido 2-0. Tabata un tremendo kombinashon i e bala a resultá den gol. Esaki wòrdu hasi awe ke bala den poder di Herbe Obispo pa ekipo di ATC. Ta dale largu. E Bienvenido Coffee no a komprendé bala lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E sake ta wòrdu hasi dor di Anthony Vespo pa Steba ku no por dominá pero no sin pillar na karera pa ekipo di Vespo pero Martijn ta riba dje nan ta kombiná i pillar ta bai laga pero Martijn ta defendé e portero ta laga e bala sali e bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Erickson Cooks ta bai hasi sake. Kòrtiku pa Dion Martijn. Martijn ta dale largu, ta buska Obed Martes. Pero Ruan de Anthony ta rechasá, pero e bala ta dal al final den pia di Obed Martes. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E bala seka Santiago pa Eleonard Yanga. E banda drechi di tereno di Vespo, serka Anthony. E ta abri e bala na e otro banda di tereno pa Martes. Ta laga e bala bai. E bala ta kai den pianan di Yesenia. E ta dale pa Frans, pero rechaso ta bini di Marion Marchena i e bala ta lora bai serka e portero Erickson Cooks. E Cooks ta laga bai pa Yulimar Stasi. Pa Obispo ta kombiná ku Stasi bèk. I Stasi ta rechasá e bala. Ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Vespo. Anthony ke sake pa Steba. Giando Steba ta dominá. E tin ku kontrolá. E ta laga bai pa Leonard Yanga. Bunita. I Leonard ku mal pase kai si piena di Sosa. Pone Frances na karera pero rechaso ta bin di Jamison Santiago. E bala bek un bia mas. Andry Sosa na karera. Ekipo di ATC. E por ta bira peligroso. Atenshon. E tin Senchi riba dje, pero bandera ta bai haltu, indiká ku sake di banda na fabor ekipo di ATC. Saka wòrdu hasi pa Inga. Sake di banda na fabor ekipo di Vespo. E hungador di ATC ketu bai na suela. Nos tin exacto 23 minuut. E partido ta detené. Vespo riba ke skor di dos pa nada. Esaki ta wòrdu hasi pa ekipo di Vespo. I Senia ta purba mole dominá. I rechaso ta bin i otro rechaso di Jandro Sreba duru dilanti. E bala ta bon sali i bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Nos ta hungando 24 minuut di prome tempu. Vespo 2, ATC 0. Saludo pa tur e oyentenan di Voz di Boneiru 94.7 FM. I tambe direktor Feliciano Piloto. Esei ta na studio. E ta hasi tur kos posibel. E bala ta den poder di ekipo di Vespo. Santiago, e banda robes, e laga bai pa Steba, kombiná ku Esenia, bèk pa Steba. E ta pone Esenia na karera, e tin ku laga bala bai. Rèfri bisa no tin nada i e bala ta den poder di ATC. Stasi, e ta dale pa Sosa. Sosa, Koffie na karera. Sosa ketu bai e ta perde bala y e bala ta cerca Ruan Anthony pa ekipo di Vespo. Pillar ta gana e bala y rechazo ta bin y ta bira un saque di banda. Saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Saque di banda, Ruandy Anthony preparando. Saque pa Yard, pero di un tiro liber na favor equipo di Vespo. Ora cu Albert Martes, en bes di a scop e bala, la scop e hungador. Tiro liber cubri pa Anthony pa Santiago e otro banda di tereno. Pa Esteban cu ta combina y bandera bay alto indica cu tin posicion adelanta. Ketu bay bandera ta na alto. E bandera bay na alto pero e arbitro Mi no a comprende dikon nan no a komuniká pero Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando 26 minuut. Dos pa nada Vespo riba. E sake ta wòrdu hasi pa ekipo di ATC. Erickson Cooks tras e bala, e portero. Atenshon, kòrtiku pa su defensa, Martijn e ta saka e hungadó, bunita, e tin ku laga e bala bai, e ta laga e bai pa Sosa ku ta dominá, pa Inga, nan ta kombiná bunita i nan ta avansando, nan ta bot'é pa Koffie, bèk pa Inga, Marchena ta dominá i e no por kontrolá i e ta pèrdè bala ku Santiago i awor aki nos tin rechaso di Santiago pa ekipo di Vespo ku ta kai den tereno di ATC te den man di portero Erickson Cooks. E bala awor seka Stasi kombiná ku Obispo e parti meimei di tereno pa Andry Sosa na drenta frontera di Vespo. Rechaso ta bin. Bala ketu bai den parti sentral. Un takosito. Sosa ta bringando hunto ku Piart. Alexander Piart. I Steba ta dal i pitaso ta bin di arbitro. Tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Tiro liber riba teritorio di Vespo. ATC ta purbando menasando. Vespo ta riba ke skor di 2-0. I nos tin Jair Frances tras e bala pa ekipo di ATC. E ta bini ku un tiru altu riba gol. E ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Y Vespo ta preparando e saque di gol. Cuartico pa Wenderson Martes. E ta dribble avanzando. E tin cu laga bala bay. E ta dale cuartico pa Piat. Cu ta lora sali pero e ta perde bala cu Obed Martes. Coffee. Y un pitazo ta bin. Tiro liber na favor equipo di ATC. Ora cu e hungador a pusha Bienvenido Coffee. Y e arbitro ta atento riba e hugada. Martes ke sake pa Coffee. Coffee tin cu cruza. E no ta cruza. E ta purba laga e bala bay pero rechazo ta bin di Anthony. Ya e arbitro conta tiro di skina. Tiro di skina na fabor ekipo di ATC. Michael Linga tras e bala. Inga ta base sake, bala ta drenta area y cabezazo na banda. Sake di gol na fabor ekipo di Vespo. Nos tin tras dje bala, Manek Cecilia. Ta sak'é largu, e banda robes. Cecilia ta purba dominá, pero e bala ta kai den pianan di Sosa. E tin ku laga e bala bai pa Jair Francis. Ta purba wòrdu kombiná, Inga, Denzel, ku ta konsito, pero e bala ta serka Wendrickson Martes, di ekipo di Vespo. Steba ta dominá. E ta kap bira, e tin ku laga e bala bai. E bala ta yega serka Alexander Piar ku ta dale, pero ta Yulimar Stasi ta esun ku ta antisipá bunita i ta pasa e bala pa Inga. E parti sentral i pitaso ta bin di arbitro. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Michael Inga tras e bala pa ekipo di ATC. E bala ta bai largo drenta área riba cabeza di Sosa y den man den portero Manex Cecilia. No tin peliger. Cecilia ke sake. Kòrtiku pa su defensa Anthony. Rowandi Anthony kombiná ku Jamison Piar pero e bala ta seka Inga. E ta purba di kontrolá. E tin ku laga bai. E no ta laga bala bai. E bala ta yega serka su defensa. Stasi kombiná ku Martes. Martes e ta dale pero e ta kai den pianan i arbitro ta pita un sake di banda. Anthony ke sake. Kai serka Steba. Dale den kurpa di Herbie Obispo ta yega serka Inga. Shair Francis ta dominá, pero Alexander Piart ta pasa roba e bala pa ekipo di Vespo. Piart, e tin ku laga e bala bai. E tin Frances riba dje. Frances ta gana e bala. Bèk pa Piart. E e bala ta yega serka Andry Sosa ekipo di ATC i Jair Frances ta krusa. No sin kòfi. Den área e ta krusa i sake di gol. E bala bira un sake di gol na fabor ekipo di Vespo. Sta hungando 32 minuut i mei de prome tempu. Vespo 2, ATC 0. E bala ta serka Wenderson Martes. E ta kombine ku Alec ku Jameson Piar. Pero bala ta kai serka Herbie Obispo pero di un tiro liber na fabor ekipo di Vespo. Un entrada un poko fuerte. Esaki wòrdu hasi, e bala ta seka e Leonard Yanga, e ta kombiná ku Rwandy Anthony. E banda drechi di tereno, riba teritorio di ATC. E ta dal e largu pa Steba. E ta kòp, pero e bala ta yega seka Herbie Obispo, ku ta dominá. E ta dal un poko largu pa Denzel Marchena, ku ta dominá. E tin ku laga bai. E bala ta malu i ta yega serka Jamison Santiago. Kombiná ku Christopher Ricena, e ta dal e pa Jandino Frans i bandera ta bai altu. E kas ta bon trahá. Posishon adelantá. E sako wòrdu hasi, pero muchu duru. E bala ta lora sali otro sako di banda na fabor ekipo di Vespo. E bala ta seka Alexander Piar. Kombiná ku Christopher Isenia. E banda robes e tereno. Bèk pa Piar. E pitazo di arbitro tiro liber pa ekipo di ATC. E arbitro ta bisa Alexander Villar ban trankil. Bosnan ta ariba dos pa nada. No tin hansha. E bala ta wòrdu saká i nos tin Santiago, òf mas bien Piar di e ekipo di Vespo ku ta pasa roba e bala i ta kombiná ku Giandro Esteva. Pero e bala ta den pianan di Herbo Obispo. Obispo ta bai pa Martijn, pa ekipo di ATC. Bienvenido Koffie pa Michael Inga. E tin ku e tin ku laga e bala bai. E bala ta bai largu pa Obed Martes ku ta dominá i rechaso ta bini Jamison Santiago pa Jamison Piar ku ta dribble dominá. Kombiná ku Christopher Lucena. Bek pa Jamison Piar. E tin ku krusa. E bala ta krusa! Al final e bala a sali bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. ATC ta base sake. Sake di Cooks, kòrtiku pa Martijn, nos tin Isiena na karera, pero e bala ta yega serka Stasi. Stasi a laga e bala bai pa Marchena, den banda drechi di tereno, pa Jair Frances, bèk pa Marchena, nan ta kombiná ku e otro Marchena ku ta Denzel. Denzel ta habri e bala na otro banda di tereno ku Herbie Obispo. Obispo ta den parti sentral di tereno. E ta dal e largu dilanti pa Koffie ku no por kontrolá. E bala ta resultá serka Giandro Esteba. E ta dominá pa ekipo di Vespo. E ta kombiné ku Christopher Isenia. E tin ku laga e bala bai. E ta purba moda di sali den Waldo Sosa i arbitro ta pita tiro liber na fabor ekipo di Vespo. Sta hungando 36 minuut di dos te di prome tempu. Dos pa nada riba Vespo, riba e muchanan di Tera Kora. E bala sali, nos tin Jameson Piar na karera pa ekipo di Vespo. I defende pa Obed Martes. Obed, ketu bai. E ta saka e bala i e bala ta resulta serka Yandro Steba. Steba ta kombiná ku Christopher Isenia. Bèk pa Steba, e tin ku krusa. E bala ta krusa drenta, e ta pasa e otro banda di tereno muchu duru i e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi dor di Stasi, ta kai den pianan di Andry Sosa i ta Piart esun ku ta dominá, kombiná ku Eleonard Yanga den parti sentral di tereno pa Giandro Steba. Steba, e ta pas'é den buraco pa Christopher Isenia, ta dominá, e ta bira, e tin cu laga bala bai, e tin dos riba dje, dos hungador riba dje, e ta den area penal. I e bala be for ketu bai Isenia, e tin cu laga bala bai. Ruandy Anthony ta na careda i rechaso ta bin, e bala ta bira un saque di banda. Ruan Anthony ke sake pa ekipo di Vespe. Bala ta dribble i e bala ta yega seka Ruan Anthony ku tin ku lora. E bala ta lora drenta bunita. Rechaso ta bin di Stasi. E portero ta bula i trese salbashon Erickson Cooks. E tin e bala den su poder. Esaki a wòrdu hasi, e rechaso ta bini di Alexander Piat ku ta kai serka Jandino Frans. Jandino Frans a laga bala bai i Manuel Marchena ta rechasá. I e bala ta serka Jamison Santiago ta dale largu i e bala ta logra sali bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Nos a tuma nota ku tin ambiente start den e parti públiko. E fanátikonan di Vespo, un saludo pa e fanátikonan di Vespo. E bala ta wòrdu ga i Sosa i Frans ta bringando i pitazo ta bin. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Jair Frances tras e bala. Pa ATC, ta dale largo dilanti, drentando e teritorio. Bienvenido Koffie na kareda. Rechaso ta bin di Anthony. E bala ta kai pa Inga. E peligro no a kaba. E bala ta dribble. Koffie, e ta domina. E ta pone bala abou. E ta den area penal. E tin ku laga bala bai. E tin ku krusa. I e bala ta logra bira un tiro di skina na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando 39 minuut. Vespo 2, ATC 0. Tras e bala pa ATC, Michael Linga. E tiro di skina ta drenta e area, ta pasa mucho duro y cabes di Sosa riba Frances. Riba e lata cu ta trece salvacion y e bala ta logra sali bira un saque di gol na favor di equipo di Vespo. E miyon amigo de portero. Awor ke bala ta den poder di Manu Sicilia ta dale duro dilanti. Y Frans ta purba mori domina, pero e bala ta logra sali bira un saque di banda na favor di ekipo di ATC. Pitazo di arbitro. Ta indica tiro liber. Nos ta mira Dion Martijn tras de bala. E bala drenta largo y demanda e portero Manex Sicilia. E portero ke sake duro dilante ta cruza frontera drentando e suni ATC. Rechazo di Dion Martijn. Ta kai den pianan di Alexander Piar. E ta avansa. E tin ku laga bala bai. E ta dar uma kombinashon ku Christopher Isenia i no tin nada. Sake di banda. ATC ke sake. E bala domina pa Jair Frances. E ta purba moda di kontrola. E ketu bai entre dos. Shair Frances ku Giandro Seba i Seba ta gana e bala pa ekipo di Vespo. E ta abri e bala na e otro mano di tereno pero e bala ta resultá serka Stasi. Stasi ta kombiná ku Obed Martes. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Inga. Muchu duru pero no rechaso ta bini Giandro Seba i e bala ta sali bira outbal. Un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. ATC ta purbando pa korta ventaha. E sake wòrdu hasi dor di Martins Mainga. Ta bèra bala ku Piar. I otro sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Anthony ke sake pa Piar ku no por kontrolá. Sosa na karera pa ATC. E ta dale den pia le Piar ku ta roba e bala. Ta kombiná ku Christopher Vicente riba su lens. E tin ku tira. E ta kap. E ta kombiná bèk ku Piar ku tin ku tira. I rechaso ta bini di Stasi pa ekipo di ATC. Bunita. I Obispo ta kontrolá. Herbie Obispo. I pitaso ta bin. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Nos ta mira Alexander Piar tras e bala pa ekipo di Vespo. Atenshon. Nan ta riba teritorio di ATC. Piar ku un tiru den man di portero Erickson Cooks. Cooks ta saka su hungadónan. Nos ta hungando casi 43 minuut de prome tempo. Dos pa nada riba Vespo. Riba equipo di ATC. Otro combinacion. Jandino Frans ta perde bala. Ta cai seca Michael Linga. E ta roba e bala bek. Bunita pa Christopher Isena. Nan ta combina. E tin cu laga e bala bay. E tin cu laga e bala bay. Entre dos y e bala ta resulta seca Yulimar Stasi. Stasi ta rechasá i Jandro Steba ta pasa kita. Den kombinashon ku Christopher Isenia. Un bia mas, e ta purbando entre dos. E tin ku laga bala bai, pero Bienvenido Coffee tin e bala den su poder pa ekipo di ATC. E tin ku laga bala bai. E ta pas'é pa Obed Martes, ku no por dominá e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Estaba tin Giandro Esteban na suela. Tin 44 minuut. Nos ta mira ku kos no ta pinta masha bon pa Giandro Esteba. Nos ta mira Reidolf Felix ta kalentando pa ekipo di Vespo. E sake wòrdu hasi di Ruandy Anthony riba kabes di Obert Martes. Ta kai den pianan di Eleonard Yanga. E ta saka un bunita. E ta laga e bala bai i rechaso ta bin. E kai den pianan di Marchena. Ta kombiná ku Sosa. Sosa na karera pa ekipo di ATC. E ta na karera ke ta bai entre dos. E tin Martes riba dje ku ta rechasá. E bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Riba nos oloshi ya 45 minuut a yega y nos ta haña un minuut. Un minuut adicional y Jandro Stewart ta bek den tereno. E bala lora bira un saque di gol na fabor equipo di Vespo. E saque wòrdu hasi, e bala ta lora yega serka Ruan di Anthony. Anthony Pa Christopher Isenia ta dominá. Bunita ku Steba. Bèk pa Jameson Piar ku ta na karera. Isenia ta dominá. E tin ku laga bala bai. E ta posishoná pa tira. E ta kap bunita. E tin ku laga bala bai. Rechaso ta bin di Obed Martes. Un bia mas Obed ta roba e bala bunita i pitaso ta bin. Tiru liber. Tiru liber na fabor di ekipo di Vespo. Tiro liber. Nos ta mira Christopher Isenia tras e bala. E ta un homber sumamente peligroso y conoci cu e tiro libernan cu por resulta den gol. Nos ta pidi e camara extra atencion riba Christopher Isenia. Pitazo ta bin di arbitro, atencion. Nos tin cuater homber den barera pa ekipo di ATC. Erickson Cooks ta bulando y wardando e bala drenta. E bala ta dal den e curpa di Obed Mates y pitazo final de primer tempo. Vespo 2, ATC 0. Y nos ta bai un break y djis nos ta bek pa e di dos tempo. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na bes tuya kumpra auto traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB. 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks. Nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé, Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Spookrijder, Japanes, no papia mes, hopi tin kontrali Importa mi den bariki, hende ku mi konosé Pa den mi loma nan dal mi Pa bo parti mi biba bashí, muri desgrasiá o sigui bida trai trali Hotel sinku strea, mi ku mi mami ta check-in na Bali Realidat na mi fabor, hala den ku mil amor Un so por yega mi kantor, papia ku Dios o pastor Nadi prueba bo, kiko mi tin ke mi ta anto kiko mi por Masha dia nan ke pa mi saka algu, mi ruman i mi fans ta e ora ta wor Mi ke tin dollars ta licen, ku mi mame muhe i mi yu mi ta spend Nada ku auto di rent, kore dek, lanta rem, hiba bek, saka lent Nunka fem, keda follow plan, keda pusha primi pa mi yega sin bisti krem Mi ta den front wak bo dash cam, na bida real mi ta one of the last man Si bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita Si bo debe mi anto bon paga ma ainda no lubida Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Wak kon ku bo ke pero ta mi mes tin ku hasié Mi bo por no hay un bitch nigga no Dios mes tin ku hasié Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no por hanshe Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester Wak kon ku bo ke pero ta mi mes tin ku hasié Mi bo por no hay un bitch nigga no Dios mes tin ku hasié Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no por hanshe Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester Lastu tempu ta kon ku ta. Tu kos ta men bon buta. Pakiko bai wòri ta kiko nan papia si nos su ta bon frustrá. Loke m'a konsultá ku nan ke ta nos ku sa. Pa tu kaminda ku tin un pussy nigger e tin un raton su tras. Problema por resusitá, mi por laga trabou na mitá. Con bay na Maroko mi ta, ku toko pa loko mi ta. Ruma shete mi ta par, bon bu beef un guy ku bo ke ta. Desde en altura mi ta, pensando riba futuro mi ta. Ken ta na bo si bon buska ta bo me un ke Tur kaminda ku mi ba mi dress ta mester ta fresh Mi muhe su tas ta bal mas ku inter bo outfit Mi ta mi pretu pan y un pida tonto brother no hacié. Si bo debe mi anto bo paga ma ainda no lubida Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita Si bo debe mi anto bo paga ma ainda no lubida Problema ta koko ta muri anto bolbe resusita. Wak e kon ku bo ke, pero ta mi mes tin ku hasié. Bo por na un bitch nigga, no Dios mes tin ku hasié. Pensando ku mi dede riba e trigger i mi plan bo no por hanshé. Mi tin ku lucha pa mi fam duna nan loke nan mester. Si bo ta on den carnaval, solo pa bo reisa bo dede. Si bo ta on den festival, solo pa bo reisa bo dede. Alto si bo ke baila criollo, y ei se dan ale pavo, ay solo pa bo bebo mi baile. Ay so mi bo dede, so mi bo dede, so mi bo dede, mi di ay so mi bo dede. Show mi bo dede. Abo na casa dede. Mi di oh lo criollo vai. Sí, porque baila criollo. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Bon nochi, bon nochi, siguidónan di Bos di Boneiru via YouTube i tambe Facebook i kanal 74 di Telbo Mi TV. Partidaso e di dos mitar a kaba kuminsá entre ekipo di ATC i Vespo. Vespo ariba dos pa nada. E 45 minuutnan di e di dos tempu a ranka sali, nos ta mira ku Vespo ta purbando, pero e bala ta sali bira un saki di banda. E bala awor ta serka hungador di ATC ku ta Koffie. Da largo y Sosa no por controla y oki el Leonard Yanga ta esun ku ta domina pa Vespo. E ta pase pa Jandino Frans combina ku Justin Trinidad ka caba drenta e partido pa ekipo di Vespo. Justin Trinidad back pa Leonard Yanga e ta bira pase pa Alexander Alexander Pillard back pa su defensa Ruwande Anthony ku ta bay back su portero Marlon Cecilia ta abre bala na e otro banda di tereno. Ku Jamison Santiago, kombiná pa Jandino Frans. Jandino ta laga largu pone Senche na karera ku ta dominá, pero e bala ta dribble. Ta kai den pianan di Sosa ku ta rechasá. E kabesaso ta bin di Jandino Frans ku ta kai den pianan di Alexander Piar pa Deto. Justin Trinidad un bia mas e ta harma pa tira y portero ta bula y e bala ta bira un saque di gol na fabor di ekipo di ATC. ATC preparando e sake, Johan Martijn ke sake, ta kai den pierna di Jameson Piar. El a ke bai pa Jandino Frans. I rechaso ta bin di Johan Martijn ku ta kai tòg pa Jersey Trinidad. E tin ku krusa. E ta arma, ta kap drenta i rechaso ta bin di Obed Martes. Obed Martes, e bala ta serka Koffie. E kombiná, el a bai lag'é bunita. E wòrdu serka Obed Martes i rechaso ta bin di Piatti. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi, e bala ta serka Koffie, e tin ku krusa. E ta bai aden. E bala wòrdu rechasá, el a bira un tiro di skina. Tiro di skina na fabor ekipo di ATC. Están jugando 48 minuut di dos tempo. ATC ta amenazando. Tiro di Marchena, rechazo di Wendrickson Martes. E bala ta dribble y Sosa ta por momento domina. Rechaso ta bin di Ruanley Anthony. Alexander Piar na Jameson Piar na karera pa ekipo di Vespo. E rechaso ta bin di Inga. Kombiná ku Obed Martes. A dale largu ta pone Bienvenido Coffie na karera muchu duru. E bala ta lora sali bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. E saque wòrdu hasi, e bala ta seka Santiago. Va ser largu pa E bala ta resulta seka Jandino Frans pa ekipo di Vespo. Back pa Wendrick Martes. Wendrickson Kombiná ku Eleonard Yanga pa Jandino Frans. Nos tin Senche i Deto na kareda. Deto ta dominá. E ta saka dos bunita. E ta laga bai pa Christopher Isenia. Kombiná ku Deto. Atenshon e ta bira peliger. E tin ku tira i portero ta salba! Rechaso ta bin di Jair Frances. Otro rechaso di Andre Sosa. Bienvenido Koffie ta dominá pa ekipo di ATC. Contragolpe pa ekipo di ATC i pitazo ta bin. Portero keda na suela. E portero di ATC, Erickson Cooks, a trese un tremendo salvacion. I nos por mira e ripitishon bek. E kombinashon ora ku Jerson Trinidad ta drenta e área i el a tarda pa tira. I un tremendo salbashon di Erickson Cooks. I awor aki e ta den su tratamentu pa asina e por kontinuá e partido. E portero ta bak riba pia y e partido ta bai continua. E bala ta demanda e arbitro y e arbitro ta saca e bala y ta cay den pianan di ATC. Nos tin Koffie cu ta saca un jugador bunita y bala ta resulta cerca Vespo. Christopher Esena ta dominá. Nos tin Trinidad na karera. E ta bota pa Trinidad ku ta dominá bunita. Awor ke tin ku tira. Atenshon! Demanda e portero Erickson Cooks. Sake wòrdu hasi serka Marchena. Dominá pa Jair Francis, pa ekipo di ATC. E ta leke bai pa Inga. Inga ta dominá, kontrolá e ta but'é bèk pa Marion Marchena ku ta dal e largu dilanti pa buskando Marchena i otro Marchena i rechaso di Jamison Santiago ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Frances ke sake, rechaso ta bini Leonard Yanga i Deto ta purba di kontrolá pero Jandino Frans ta rechasá ku kabes i otro un kabesaso di Marchena i e bala ta resultá serka e portero Erickson Cooks. E bala wòrdu saká awor aki den pianan di Herbie Obispo. I e bala ta konsentrá e bati robes di tereno. Bala largu di Obed Martes ta kai pa Sosa i rechaso ta bini di Wenderson Martes. I otro kabesaso di Dion Martijn ta resultá seka Obed Martes. E Leonard Janga ta dominá pa ekipo di Vasco entre dos. Martijn. E bala ta resultá serka Piar. I Inga ta gana e bala pa ekipo di ATC. E un kontragolpe pa ekipo di ATC. Serka Jair Frances. Jandino Frans ta pèrdè bala ku Inga. Inga ketu bai bandera ta bai altu. Un tiro liber na fabor ekipo di Vespo. Nos ta hungando 52 minuut y mei de di dos tempo. Vespo 2, ATC 0. E bala awor den poder ekipo di Vespo. Seka Yanga kombiná ku Alexander Piar. Pa e otro Piar ku ta Jameson. E pitazo ta bin di arbitro indiká ku tin infrakshon kontra e hungador Jameson Piar. E tiro liber di banda drechi riba nan propio teritorio. Pitazo ta bin di arbitro. Sa mira Anthony ke sake kombiná ku Yanga. E bala ta yega serka hungador Inga di ATC, dominá pa Jair Frances. Ta defendé dor di Sanchez i Jamison Santiago entre dos i tin un choke i arbitro no ta pita i e bala ta serka Alexander Piar. E ta dale pa e otro un Piar, bandera ta bai alto indiká posishon adelantá. Esaki a wòrdu hasi. E bala ta serka e hungador di ATC ku ta dale dilanti. I e ta resultá den pianan di Wenderson Martis. Kombiná ku Alexander Piar. Ruben de Anthony. Anthony na karera pa ekipo di Vespo. E por bira peligroso. E tin ku krusa. E ta lora dale den kurpa di hungador di ATC y ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E sake wòrdu hasi y arbitro a bisa no tin nada ora ku hungador di Vespo bai suela. Ora ki ta Martijn ta dal e bala largu dilanti ta pone Jair Frances na karera. E tin Sanchez tambe ku ta defende. Sanchez, Frances i Sanchez ta rechasá i e bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi. I otro sake di banda na fabor ekipo di ATC. Bala ta resultá serka Denzel Marchena. Pa e otro Marchena di kabesaso, e Leonard Yanga ta rechasá. Pero e bala ta logra drenta, Jair Frances ta bringando. Pero rechaso ta bin di Alexander Piari. Nos tin Jandino Frans na karera, pero Julimar Stasi ta esun ku ta gana e bala i e bala ta resultá serka Obed Martes. Pa e ekipo di ATC. Pa Bienvenido Coffee, nan ta armando un plan di atake. Na e banda robes di tereno. E bala ta bek pa Bienvenido Coffee, tin ku krusa. E ta kap wanta. Ke ta bai? E tin alora, e tin un ador riba dje. I al final e bala ta bira un sake di banda. E bala ta bin ta resulta den otro banda di tereno serka Marion Marchena pa ekipo di ATC. Ta laga bai pa Andry Sosa. I ta Sanchez esun ku ta gana e bala pa ekipo di Vespa. Tin ku laga e bala bai. Ta dale largu. Justin Trinidad na karera pa ekipo di Vespa. Atenshon, e por bira peligroso. E tin Lulimar Sasi riba dje. E bala ta logra krusa i rechaso ta bin di Obed Martes. E bala ta logra bira tiru di skina. Por poko e bala por a resulta den gol. Rechaso di Obed Martes a kue otro direkshon. Nos ta hungando eksakto 57 minüt di dos tempu. Vespa 2, ATC 0. Vespa ta preparando e tiro di skina. Tin Isiene atrás de bala. Atenshon, e bala ta lora drenta e área. Rechaso ta bin di Marchena. E bala ta serka e hungador di ATC, ku ta Sosa. E ta saka e bala pa Inga, ku ta dominá. E ta lora sali. Laga e bala bai pa Marchena, ku ta Marion. E no por dominá, kontrolá. E bala ta lora sali bira sake di banda na fabor ekipo di Vespo. Vespo ke sake. E sake di banda na fabor ekipo di ATC. ATC ke sake ta pone dos hungador na kareda. I ta Alexander Piar ta dominá. E ta laga e bala bai riba liña pa Justin. Pero e bala ta resultá serka Inga. Bek pa e hungador di Vespo ku ta Leonard Yanga. E ta lorando. E tin ku laga e bala bai. E bala ta yega bek e parti defensivo di Vespo. Serka Martes kombiná ku Alexander Piar. Pa Christopher Isenia. Nos tin Anthony na karera bek pa Isenia. Dominio i Jandino Frans ta lora bunita. E tin ku tira. E ta tira i portero ta bula i ta trese salbashon. Erickson Cooks, ekipo di ATC. I nos tin Obert Martes, ta dale largu, pone Bienvenido Coffee na karera. I nos tin Jamison Santiago ku ta kòrta i bala ta lora bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi. Santiago ta dale duru. Dominio di Jamison Piar. E ta dale di otro banda, pone Justin na karera. Atenshon, e por bira peliger. I e bala ta lora i ta bira un tiru di skina na fabor di ekipo di Vespo. E tiro di skina. Awor saká dor di i un ador di ATC bai alto. Domino di Isenia, bienvenido Coffee, portero ta bai suela i tin pitazo di arbitro. I ta bai tin un kambio. Ta bai bandoná e partido pa ekipo di Vespo, e Leonard Yanga. I ta preparando na su lugá Reydolf Felix. E portero di ATC ta na suela. E manera nos ta mira ku e portero di ATC no por sigui mas. Erickson Cooks. Y nos a pidi asistencia awor di Rode Kruis. Y e portero di ATC ta preparando e portero suplente, Duanel van Zanten. Y tin un tremendo ambiente de público aki na Stadion Antonio Trinidad. Ora ku ekipo di Vespo ta riba ku score di dos pa nada. Y te na momentonan aki nan a sigura nan mes den e kaya seis. Te na e momentonan aki. Pero mientras tanto ku 90 no yega, karera di bina no a kaba. E keeper di ATC a lekshoná i nan ta preparando un kambio. Erickson Cooks ta bandoná e partido i ta drenta na su lugá Dwanel van Zanten. E sake partido ta continua, e sake de portero y e bala awor ta den territorio di Vesbo di un pitazo. Tiro libre na favor equipo di ATC. E oloshi si a sigui cana, nos yega 64 minuut y di dos tempo. Vespo riba ke score di dos pa nada, e bala drenta largo, rechazo di Santiago, e bala ta resulta ser Herbie Obispo, pa equipo di ATC. E ta dale largo na linea pa Frances, pero ta mucho duro y e bala ta logra sali. Sake wòrdu hasi, Inga ta gana e bala pa ATC, tin ku laga e bala bai, ta laga e bai bunita pa Marchena i Frances ta ku e bala bai bunita i e tin ku krusa. E bala ta krusa drenta entre dos, atenshon, Sosa e tin ku tira, e ta los i peliger a kaba. E bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Saque wòrdu hasi, e bala ta seka Santiago, bèk pa e portero, rechaso ta bin, e bala ta lora i Cabezazo pa Jorge Trinidad ta drenta area, den man den portero di ATC, Duenel van Santen, da si sake mesora pa Stasi. Stasi largu dilanti. Sanchez ta domina. E ta tepe pa Jandino Frans. Frans un bia mas. Y e portero lo sin George Trinidad. E portero ta salba. Y Jameson Piar ta haya un oportunidad clave. E ta pasa e bala na banda. Y e bala ta bira un saque di gol na favor di ekipo di ATC. E saque di portero Van Santen ta resulta seca Piar riba cabes di Senia. Alessandro Piar con tiro den man di portero y rechazo ta bin. Pero e peligro no a caba. Justin Trinidad e tin cu e tin cu cruza e bala ta cruza drenta y niun hende den area pa caba e bala den gol y e bala ta lora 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 y Bienvenido Coffee ta gana e bala pa ATC. Handry Sosa ta domina. ATC ta purbando. Shaid Frances ta gana e carera. E tin Senchi riba dje pero e portero Manex Cecilia tin e bala den su poder y ta sake pa Wenderson Martes. E partido ta kontinuá serka Ruan de Anthony. E bala pa Alexandro Piar. E ta bèrdè bala ku Inga. E Piar ta un bia mas ta punta bala i bandera ta bai altu indiká Gerson Trinidad den posishon delantá. Nos ta hungando 67 minüt den di dos tempu. Vespo riba ke skor di dos pa nada. E Calvin Keller pa ATC ke sake. E cabesazo ta bin door di Reidolf Felix. Ta cay seca Herbie Obispo. E bala ta otro manda di tereno. Y Obed no por controla e bala ta lora sali bira un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Vespo ke saque y ta pone Piat na careda. E rechazo ta bin di Andri. Bala limpi limpi den su poder y e bala seca Keller. Pa Inga, e tin Frans riba dje. Y e arbitro a nenga un saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Sanchez ta basa e saque. Sin Christopher Isenia. Y Sosa. E tin ku saka e bala, e ta saka bunita, e tin ku saka e fede peliger i e bala ta lora seka yega seka Obed Martes ku ta dominá e banda robes e tereno. HTC ta saliendo, e ta dal e largu i ta pone Martijn na karera pero no ta Martes esun ku no por dominá i Bienvenido Coffie e tin ku laga e bala bai, e bala ta yega serka Jair Frances. Keller na karera pa HTC, atenshon e no por dominá e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor ekipo Di Vespo. Vespo un plan di atake. Rechaso ta bin di Stasi. Pa ekipo di ATC. Stasi un bia mas. Y e bala ta logra sali bira un sake di banda. E bala awor ta den poder di ekipo e hungador di ATC, Sosa. E ta rechasá duru dilanti riba kabes di Marchena. E bala ta resultá serka Reydolf Felix. Tiru liber na fabor di ekipo di ATC. E bala sali y e refri ta bisa. E bala tin wòrdu saká di nobo. E Herbie Obispo ke sake. Dominá pa Bienvenido Coffee. Bunita. E tin ku laga e bala bai. E bala ta yega bèk serka Herbie Obispo. Kombiná ku Coffee. Ta yegando di serka Stasi. Stasi. E ta dribble bunita. E tin ku laga e bala bai. E mes ta sigui avansá. Bunita. I ta Alexander Pillar ta gana e bala pa ekipo di Vespo. E ta laga e bala bai. Pa Ruan Anthony ku no por dominá. Denzel Marchena ku e bala. E ta avansando. E ta pas'é pa Frances ku no a komprondé e hugada. E ta kai den pianan di Wenderson Martes. Kombiná ku Jandino Frans. Rechaso ta bin di Calvin Keller. Stasi ta kombiná ku Keller. Y ta Joseph Trinidad ta bin pa defende e bala ta wordo rechasa y ta bay tin un cambio. Dieseis ta ba y 25 cu ta Rafael Sosa. Obed Martes ta bandona e partido pa ekipo di ATC. E saque wòrdu hasi Jair Francis. Otro saque di banda na fabor ekipo di ATC. Carlin Keller ke saque. Pa Marchena. Rechaso ta bini Santiago. Ta kai den pianan di Michael Inga. Inga pa ATC. E ta laga bala bai pa RB Obispo. Den e parti defensivo. Ta pas'é pa Rafa Sosa. Kaba drenta e partido. Kombinashon ku Deon Martijn. Bèk pa Herbie Obispo. Deon Martijn. E ta saka un bunita. E tin ku laga e bala bai. E ta purba tira pero ta Reydolf Felix a rechasá. E bala ta yega serka Yulimar Stasi pa ekipo di ATC. Bèk pa Inga na e parti sentral di tereno. E ta dal e bala largu dilanti ta buskando Bienvenido Koffie ku ta dominá na liña. E tin ku krusa. E ta ka bira bunita, muchu duru y e bala ta logra sali bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Y mientras tanto cu nos horloge ta sigui cana, 72 minuut den di dos tempo, Vespo 2, ATC 0. Rechaso ta bin di Herbie Obispo, domina pa Rafael Sosa, cu no por controla. E tin Jameson Piar cu ta na carera cu ta roba e bala pa ekipo di Vespo. E ta un peliger. Cresci Senia, e tin cu tira y rechaso ta bin di Carlin Keller y Michael Ling awor tin e bala den su poder pa ATC. E hungador di Vespo keda na suela, gana pa Reydolf Felix. E tin cu laga e bala bay. E bala wòrdu kitá pa Sosa i pitaso ta bin di árbitro. Dos hungador di ATC di Vespa na suela. Y ATC tambe ta preparando otro un cambio. Y mientras tanto cu nos por disfruta di e repeticion di e golnan. Se mira Turene ta bek riba pia y ATC ta preparando otro un cambio. Ansel Marchena ta bandona e partido y ta drenta Amir Obispo na su lugar. Denzel Marchena abandona e partido pa ekipo di ATC. Y Amir Obispo a drenta na su lugar. E bala awor den poder di ATC. Ta bai largo pa Diego Martin. E ta bonita. Tin un tira alto riba lata. Un tremendo, un tremendo chance. Equipo di ATC aña. Ora que el a dale bonito un sombrero. Que me solo cabe bala na gol y el a pase riba lata. Estaba da un bonita acción. El saque de ahora sí di Manek Sicilia. Gana pa Obispo. E bala ta resulta ser Janino Frans y rechazo ta bin di Stasi. E bala ta bons. Ketu bai Frans. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. Bien un tiro liber. Bala ta wòrdu saká dor di Sancho, largu dilanti buskando Christopher Isenia. Rechaso ta bini di Stasi. Alexander Piar ta gana e bala i rechaso di Herbie Obispo. I Jamison Santiago ta rechasá ku kabes i ta dominá pa Alexander Pillar ku no por kontrolá i Carljean Keller ta esun ku ta rechasá i Sosa na karera pero no por kontrolá. Bala wòrdu saká pa Pillar, ta yega serka Reydolf Felix. E ta laga e bala bai pa Jamison Pillar, pa ekipo di Vespo. Ta dominá pa Joseph Trinidad ku ta muchu duru pasá i e bala lora sali. I ta ATC. E Vespo ta armando un plan di atake bala sega Christopher Isenia. Christopher Isenia na carrera di Stasi riba dje. E ta bai pulmon lag'é, tin ku krusa, e ta kap bira. E ta kombiná ku Joseph Trinidad i rechaso bin, bala ta kai seka Inga. Pero e bala no a kaba, e peligro no a kaba, e bala ta seka Jandino Frans, su ekipo di Vespo. Frans, e tin ku laga e bala bai. E ta laga bai bunita pa Piriart, pero. E partido sali completamente fo'i man. Wega sali completamente fo'i man aki. Karchi Corana ta kai. E partido ta detené, karchi Corana ta kai. E partido ta kontinuá i bala ta den poder ekipo di Vespo. Bandera ta bai altu. Posishon adelantá. Y awor ATC cu dos hungador menos. E bala awor ta worde saca pa equipo di ATC. Pitazo di arbitro indica tiro liber. E tin otro un cambio ta bay tuma lugar. Ta bandona e partido Jandino Frans y Oswin Luciano ta preparando pa drenta pa Vespo. E partido ta continua, equipo di Vespo ke sake pa Trinidad, rechazo ta bin di Stasi, e bala ta resulta cerca Santiago pa Alexander Piar, e bala ta lora yega cerca Ruwandi Anthony. E bala ta seca Luciano, equipo di Vespo. E ta laga bai, bunita pa Piat. Entre dos y bandera ta bai alto, tiro liber na favor di equipo di Vespo. Un tiro liber sumamente peligroso. Riberant, casi Riberant. E doelgebied grandi. Christopher Isene cu su pie robes. Atencion. E tiro e bala ta logra sali bira un saque di gol na favor di equipo di ATC. Van Zanten ta preparando esaki. Nos ta mira Herbie Obispo tambe ta yega cerca. Amir Obispo ke bala bate esei pa Jair Frances. Kombiná ku Andry Sosa. Sosa, bèk pa Frances, pero e bala ta resultá serka Wenderson Martes. Pa Reydolf Felix. E ta lora sali. E tin ku laga bala bai. E ta laga bai, pero Inga ta esun ku ta gana. Un bia mas. Justin Trinidad pa ekipo di Vespo. E ta dominá. E ta laga bala bai pa Christopher Isenia. Na karera, Jaime Sampiar, pero ta Luciano ta risibí. Luciano ta kombiná. E ta pèrdè bala ku Sosa. Y Alexander Piar no bia mas a gana e bala pa ekipo di Vespo. E ta pusha bala pa Piar y e portero Van Santen tin e bala pa ekipo pa ekipo di ATC. Y nos tin un tremendo asistencia anochi. Un total di 306 hende a paga pa mira e partido. 198 adulto, 74 mucha y 44 60 plus. E tiro! E bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. E bala awor cerca Rafa di ATC. Combina cu Michael Inga. E ta abre bala di otro mano di tereno. Amir Obispo na carrera. Pero bala ta resulta cerca Justin Trinidad. Pa Luciano cu no por controla e cabezazo ta bini Alexander Piar. E bala ta resulta cerca Justin Trinidad y nos tin Renato Sanchez na carrera. E tin cu cruza. E bala ta lastra bin dentro di tira. Portero ta salba. Rechazo di Stasi. Tremendo salbacion di e portero Van Zanten di ekipo di ATC. Esaki ora si e bala awor, seka Christopher Isenia. Resulta seka Joseph Trinidad. Rechazo ta bin di Amir Obispo. Inga ta bringando. Reydolf Perez ku un tiro. Rilmar Stasi. Bala ta seka Christopher Isenia. I e tin Herbie Obispo. Christopher ta krusa. Nos tin Juan Anthony ku un tiru leu desviá i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Sake wòrdu hasi i e bala resultá bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E bala awor serka Reydolf Felix pa ekipo di Vespo. Pa Osmi Luciano, Christopher Ricena ta logra bira. E tin ku laga e bala bai bunita. Justin Trinidad e tin ku lastr'é i rechaso ta bin di Amir Obispo i Shair Frances ta dominá. Shair Frances tin ku avansá, e ta dal e bala largu i e bala ta resultá serka Ruan di Anthony. Kòrtiku pa Alexander Pillard. Ta kombiná ku e otro ruman Pillard ku ta den posishon di alentá i bandera ta bai altu. Sake ora si Michael Inga, e bala yega serka Andry Sosa. Bèk pa Inga na kareda. Alexander Piar ta pasa roba e bala. Na kareda Alexander Piar ketu bai pa Vespo. E tin ku pasa e bala. Pas'e pa Christopher Nicena dreche riba su pia robes. E ta hak bira. Pas'e pa Joseph Trinidad. E tin ku tira. Tiru! Portero ta bula! I tremendo salbashon pa ekipo di ATC. Wendel van Zanten. E ta bati den su pecho bisa ta mi t'e portero awe nochi. P'e ekipo di ATC e saka ora si bala seka Ruan Anthony. Pa Herbie Obispo, rechaso pa ekipo di ATC. Domina pa Alexander Piar p'e ekipo di Vespo. Nan ta avansa. E bala ta yega serka Joseph Trinidad, bou di piernan di Amir Obispo, pero e bala ta yega serka Michael Inga p'e ekipo di ATC. Michael Inga ta bai bek su portero. Por poko por a bira peligroso. E bala ta resulta yega serka Andri Rafa Sosa. I Redolf Felix ta pasa roba. E tin ku tira. E ta dale den jugador di Vespo i e bala ta lora sali i ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. I nos ta hungando 89 minuut. Kasi final di e partido. I laga nos ban wak kiko e arbitro ta bai duna. Dos pa nada ekipo di Vespo. E bala awor ta seka Wenderson Martes, pa ekipo di Vespo. E tin Frances riba dje. Ketu bai Wenderson Martes. Kombiná ku Christopher Isenia. Entre dos. E bala ta resultá seka Jair Frances, pero nos tin un hungadó di ATC na suela. Herbie Obispo. Y prácticamente nos oloshi no ta conta mas. Tur cos ta demanda e arbitro. Ban wak cuanto minuut e ta bay duna. Cinco minuut adicional. Mi ta kere pa tur e retrasonan. El a acumula cinco minuut. Vespo riba ke score di 2 pa nada. Pitazo de árbitro, Herbert Obispo que saque. Duro delante. Sosa, Sosa, tiene bala y ta Santiago te sungo ta gana pa Vespo y pitazo también de árbitro. Tiro libre. Saque wòrdu hasi pa Christopher Isenia pa ekipo di Vespo. E bala ta yega serka Oswin Luciano pa ekipo di Vespo. Kombinashon bèk ku Christopher Isenia, pero rechaso ta bin di Aumir Obispo. E tin e bala den su poder. E ta kombiná ku Sosa. E tin Frances na karera, pero rechaso ta bin di Ruwandi Anthony ku e bala den su pia. E ta avansando. Pa José Trinidad, e ta dentando area, e tin cu cruza den man de portero. Duenel van Zanten, ekipo di ATC. E bala ta den e pianan de portero Van Zanten pa ekipo di ATC pa Michael Linga. Michael Linga ta lora tin ku sali ta dal e bala largu y Bienvenido Coffee ta promo di domina pero e bala ta resulta serka Ruandy Anthony kombina ku Luciano. Luciano E tin ku laga bala bai bunita pa pia de portero ta sali trese salbashon pero e peliger no a kaba Christopher Isena ta lora kap e tin stasi riba dje e tin ku laga bala bai e tin ku krusa e ta pasa pia un dos bunita e bala ta denter e area den man de portero Duanel van Santen pa ekipo di ATC esaki wòrdu hasi riba Jair Frances e ta kap bunita e tin Sancho riba dje Frances ketu bai pa Inga. Y un infraccion ta bin ora cu Reydolf Felix a drenta un tiki fuerte riba Michael Inga. Y un cambio ta bin. Ta bai drenta Arjan Lalta y ta abandona Michael Inga, ta abandona e tereno pa equipo di ATC. E bala wòrdu saká i riba pechu di Jamison Santiago. E bala seka Wenderson Martes. Ta resultá seka Oswin Luciano ku ta avansá pa Alexander Pillard. E ta laga e bala bai pa Christopher Iseni ku ta kombiná ku Jamison, pero rechaso ta bini di Arian Lalta. E bala ta bai kai pa Andry Sosa i ta Santiago ta esun ku ta drenta un poko fuerte. I Karchiel ta kai. Karchiel ta kai pa Vespo. Jamison Santiago. I praktikamente keda un minuut. I mi a kere ku asina aki ya Vespo a kuminsá selebrá kaba. Y mirando que score aquí, Vespo está clasificando pa Kaya 6. Y mirando tur cos, Vespo ta bay resulta na posicion 5. Y Estrellas ta bay subi cu un trapi ariba. Y e equipo di Uruguay ta bay resulta na di 6 lugar. Mirando cu Manera situacion ta awor aki. Pitazo final, final, final de partido. Vespo ku skor di dos pa nada riba ekipo di ATC i asina aki ekipo di Vespo ta den kaya seis. Esaki ta tur pa awenochi. Nos ta gradisí un i tur ku ta den sintonia i un i pa djadumingu praktikamente Estrella, e ekipo di Estrella tin su partido den su saku i asina ta pasa bai na di kuater lugá, Vespo na di sinku i Uruguay na di seis lugá den Kaya seis. Danki, esei ta tur i un felis anochi. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2.